Hah? Apo samba, Bak? Samba? Dinda nak makan, ha. Lapa paruik rasonyo. Oh, cukuik. Abak tadi mamasak randang tungau. Ha. Samba lado tokok, ha, campua daun sawit. Ha. Kalio jilatang. Atuh. Goreng punjaik. Ha. Gulai pinang mudo. Ah, oh, dan lain-lain. Ah, kau caliak sajolah ka balakang. Banyak bana cincong kau. Yo, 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 yo. Thank you, Abak. Abak memang paling is the best. Oke deh. Anak surang banyak bana kandaknyo. Mintak iko, mintak eten, mintak itu. Ndaknyo tarimo sajo apo adonyo. Apo samba Abak ko, Bak? Maloyo paruik den nyo. Eh, ndak jaleh dek kau doh. Itu menu samba 2016. Ah, lai jaleh dek kau. Ah, lantak sajolah dek kau tu. Padih bana samba nan Abak masak. Mungkin dek lado nan talampau banyak. Kadang masakan Abak lai lamak. Sungkahan sajo usah banyak kandak. Tadi di lua karajo Abak banyak, tibo di rumah tantu badan lah litak nak. Usahlah dinda mangambok, bahibo hati, cando iko nasib Abak indak babini. Cari-carilah amak baru, Bak. Amak baru kini banyak nan bagak. Abak marando den batambah paniang. Pado babini rancak lalok jo kuciang. Di muko Abak dinda yo disayang-sayang, di balakang beko dinda kanai lampang. Di muko Abak yo dinda disayang-sayang, di balakang beko dinda kanai tarajang. Emangnyo bamano amak dinda, Bak? Sampai kini alun juo baliak-baliak. Tapi amak kau anyuik. Di mano deh? Tapi di aia Sangir. Bilo tu? Katiko banjir gadang kapatang. Kalau awak bali se ibu tiri baa, Bak? Oh, ibu tiri? Yo. Jan lai. Ibu tiri tu labiah kejam daripado ibu kota. Ha, anyo gigik kau beko. Anyo cancang-cancang kau. Sengsara di kau. Merana di kau. Alah, jangan dek kau tu. Takut. Kok itu nan Abak katokan. Takuik juo den bamandi tiri. Pado isuak dinda yo makan hati, Bak. Rancaklah Abak tak usah babini. Iyo juo tu mah nak, batua kecek kau, kini Abak babini ditunda dulu. Bia Abak cari bini nan elok laku, bia buruak asakan kayo Abak mau. Padih bana samba nan Abak masak. Mungkin dek lado nan talampau banyak. Kadang masakan Abak lai lamak. Sungkahan sajo usah banyak kandak. Tadi di lua karajo Abak banyak, tibo di rumah tantu badan lah litak nak. Usahlah dinda mangambok, bahibo hati, cando iko nasib Abak indak babini. Cari-carilah amak baru, Bak. Amak baru kini banyak nan bagak. Abak marando den batambah paniang. Pado babini rancak lalok jo kuciang. Di muko Abak dinda yo disayang-sayang, di balakang beko dinda kanai lampang. Di muko Abak yo dinda disayang-sayang, di balakang beko dinda kanai tarajang. Kok itu nan Abak katokan, takuik juo den bamandi tiri. Pado isuak dinda yo makan hati, Bak. Rancaklah Abak tak usah babini. Iyo juo tu mah nak, batua kecek kau, kini Abak babini ditunda dulu. Bia Abak cari bini nan elok laku, bia buruak asakan kayo Abak mau. Ah, tu iyo tu mah, Bak. Dinda setuju sakali mah, kalau Abak dapek bini baru. Iyo dong. Awak batombe sabulan, baorgen tunggal saminggu, Iyo. barandai tigo malam. Atuh. Kito dabi mancik tujuah ikua. Ah, di mano lo Abak ka dapek pitih dek kau? Awak jua kambiang sakandang di balakang dapua tu. Eh, itu kambiang urang mah nak. Awak mamaliaro sajo nyo. Kandangnyo sajo dijua, Bak. Atuh kambiang di ma lalok? Lalok sajo yo, Bak. Eh, karambia kau mah. Iko calon amak tiri kau. Cantik kan? Mirip artis Bollywood. Ah, kok iko yo dak masuak doh, Bak. Baa tu? Dak bamak tiri, dak bonting. Kalumbuk balai baru. Ah, tu. Bia capuak salai guru. Ah, baru Dinda situju. Eh, alah ya. Dek apo Dinda mamanuang, Nak? Dinda takana jo Ayah, Mak. suruh pulang. Amek indak dapek, tapi amak baru dapek. Eh, laki kurang aja mah. Keceknyo pai manambang, kironyo mambaok bini pulang. Bakiro lah ang Uda, barangkek kini ko juo. Pai, pai. Ayah! Tunggu Nenek, Ayah! Bukan perpisahan yang kutangisi, Nak, tapi cara amakmu yang dak lamak. Assalamualaikum, Dedek sayang. Abang pulang ni. Bukakan pintu dong. Amangnyo jo udah pulang lai. Lalok se tapek jando tu. Ah, kenapa Dedek ni berang-berang saja? Ah, tabik lo beko sound Dedek tu baliak. Indak juo sadar-sadar. Anak lah baranak pinak, cucu apo lai? Parangai indak juo taubah. Hei, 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 Dedek sayang. Buka pintu kini, Uda lah pulang pulo. Malam tadi Uda rundo, sampai subuah Uda bajago. Den baru pulang adiak marabo, usah curiga cemburu buto. Ah, jan adiak curiga, Uda tu kalua mancari angin. Ah, cari bana lah angin tu di lua. Alah gamang beko, baru pulang. Hei, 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 Uda Pono. Sampai bilo Uda taruih suko baduto? Banyak urang lapor ka ambo, acok basuo jalan baduo. Uda bapacaran jo jando kayo, jando kayo baranak limo. Ah, jando nan ma kecek ko, Pak? Lah jaleh pacar den kau surang sajo, dari ketek sampai kini. Ah, tu jando nan sagarobak tundo tu. Nan ma kecek kau ko, ha? Ira, Ha? Iyet, Atau? Emi, Ha? Ijui, Ha? Iros, Ha? Juni, dan lain-lain. Eh, hei, ya, lah jaleh itu daftar julo-julo tembak kau. Eloklah kini Uda berterus terang, hampia tiok malam Uda talambek pulang. Bosan den di rumah tu, kau bacilapuik sajo, indak bisa manggaya babadak saketek juo. Balilah den badak. Lai den larang, tapi indak talarang. Kalau indak sayang, antakan wak den ko pulang. Jan lai. Hei, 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 adiak sayang, adiak sayang. Gosip urang indak usah dangakan bana. Urang hanyo mangadu domba, buliah kito acok batangka. Uda ko lelaki setia, bakawan cewek, itu biasa. Oh, biaso-biaso kecek Uda. Ah, itu nan nampak dek urang, nan sadang paci-paci tangan, sia? Di ma? Jan mangarasau jo kau. Tampek acara orgen. Mirip kali ya. Yo, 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 den makan hati. Ah, ancak pado lo, Pak. Punyo laki hobi selingkuh, kancang padusi. Katiko mudo. Susah untuak picayo lai, acok takanai lah banyak bukti. Dari dulu sampai kini, parangai Uda manjadi-jadi. Eloklah kini Uda berterus terang, hampia tiok malam Uda talambek pulang. Kalau di rumah ko sinyal susah, paket BBM lah habis pulo. Ado nak manelpon kawan bagai. Nanya ka Tek Atok. Lai den larang, tapi indak talarang. Kalau indak sayang, antakan wak den ko pulang. Hei, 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 adiak sayang, adiak sayang. Gosip urang indak usah dangakan bana. Urang hanyo mangadu domba, buliah kito acok batangka. Uda ko lelaki setia, bakawan cewek, itu biasa. Ah, antah katuju dek kau. Kawan den laki-laki sajo kasadonyo, sarupo Bang Ipul. Eh, den ndak barusan jo Bang Ipul doh, den barusan jo Pono. Eh, Bang Pono sama. Yo, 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 den makan hati. Hati lo ni. Punyo laki hobi selingkuh, kancang padusi. Susah untuak picayo lai, acok takanai lah banyak bukti. Dari dulu sampai kini, parangai Pono tu. Kalau ndak salah, ko bos orgen ko, Mak. Jando paja ko. Ha, caliak lah beko. Tarimo jatah. Woi, Pono, manga siko? Kau, Diak. Uda mancaliak ikan bacewek-cewek dalam sungai. Sambia maurus proyek kecil-kecilan. Ha, iko nan ka lamak dek Uda. Mati den. Mati den. isuak abak cari karajo. Doakanlah nak oi, semoga abak ditarimo. Tang bakatuntang, heboh bakapanjangan, baamak indak ka berang, siang lalok malam batanggang. Jagolah tinggi hari, rasaki dicotok ayam. Bakami ndak sakolah tinggi, sadangkan amak taragiah pitih. Malang sabana malang, amak den mandapek laki. Rajin-rajinlah abak mancari pitih, buliah tacapai cita-cita kami. Jan dituruikan batanggang satiok hari, nan taniayo dek abak amak jo kami. Kok lai iko abak mancaliak kami, buktikanlah bak ka amak sarato tani. Kini baleh kuek, kok tuo manyasa diri, mangko jan dibuek anak bini ko banci. Maafkanlah abak nak, nan lah lupo diri, indak akan abak ulangi lai. Mulai hari isuak abak cari karajo, doakanlah nak oi, semoga abak ditarimo. Kawan abak banyak, indaklah taniaik babini banyak. Cukuiklah sajo amak kau tu nak. Picayolah anak, picayo ka abak. Tapi kalau ado, abak indak manulak. Abak den kini, abak den kini, HP-nyo baru sagadang roti, sahinggo lupo anak jo bini. Dari mandadiang HP babunyi, HP babunyi indak baranti, dari malam yo sampai pagi. Abak den kini, abak den kini. Usahlah curiga ka diri abak, HP babunyi dek kawan abak banyak. Indaklah taniaik babini banyak, cukuiklah sajo amak kau tu nak. Picayolah anak, picayo ka abak. Tapi kalau ado, abak indak manulak. Picayolah anak, picayo ka abak. Tapi kalau ado, abak indak manulak. Picayolah anak, picayo ka abak. Tapi kalau ado, abak indak manulak.